Гаврил Колесов «Бүппэтэх кэпсээн» Москва куорат барахсан киэһээҥҥи киэргэлин кэтэн эгэлгэ уоттарынан дьиримнии дьэргэйэ олорор. Василий Блаженнай собор аннынааҕы Москва өрүһү туоруур таас муостанан кэлии-барыы киэһээнэн өссө эбии хойдор. Киэһээҥҥи чуумпуга нуурайбыт Москва өрүс уута икки гранит таас эркиннэригэр хаайтаран аа-дьуо устан мөлбөһүйэр. Кини килбэйэн көстөр хараҥа иэнигэр куорат күлүмүрдэс уоттара көмүс чүмэчилэр буолан түспүттэр. Хам-түм катердар, теплоходтар кэлэн аастахтарына, эгэлгэ өҥнөөх солко лиэнтэлэргэ кубулуйан, эҥин араастаан эмиллэҥнэһэ дьиримнии түһэллэр. Ити кэрэ көстүүнү доҕуһуоллаан, Москва эбэ хотун тыаһа-ууһа, кэлиитэ барыта ньиргийэ тигинии олорор. Уһаты-туора хаамса сылдьар олус элбэх дьон ортолоругар биир саха киһитэ бетоннай муоста ньыгыл таас сыҥаһатыгар быардыы түһэн турар. Кини долгуннурар чох хара баттаҕын сөрүүн тыал үрэллэҥнэтэн ылар. Кэнникинэн тэһийбэтэх-тулуйбатах курдук туттан, халаан уутун курдук хардары-таары уста сылдьар халҕаһа дьону быыһынан уулусса оҥорун одуулаһар. Уот сырдыгар кыһайан көрдөххө, уһун суптуур сирэйдээх кэтит хойуу хаастаах, хара, арылхай харахтаах, дьороҕор көнө уҥуохтаах эдэр киһи хара бараан мөссүөнүгэр долгуйуу дуу, туохтан эрэ дьиксинии дуу күлүгэ түспүккэ дылы. Өр буолбата, өрүүлээх уһун суһуохтаах, үрдүк тэрэгэр түөстээх, үөрэн мичилийэ сылдьар эдэркээн кыыс сүүрэн кэлэн били киһибитин илиититтэн хабан ылла. Кинилэр ол курдук сиэттиспитинэн Кыһыл болуоссаты туораан, Ленин музейын аттынааҕы метро станциятыгар тиийэн хойуу дьон быыһыгар киирэн сүтэн хааллылар. Чэ, бардыннар. Итиччэ тиэтэйбит дьону тардымыаҕыҥ. Итиэннэ эдэр пааралары маннык кэрэ киэһэҕэ Москва куораты биир гына эккирэтэр манан аҕай дьыала буолбатах. Хата ол оннугар кинилэр кимнээхтэрин, тугу гына сылдьалларын туһунан ааҕааччыга аҕыйах тылынан билиһиннэрэр ордук буолуо. Бу Саха сириттэн норуот хаһаайыстыбатын ситиһиитин бүтүн Сойуустааҕы быыстапкатын көрө, күүлэйдии барар үгүс ахсааннаах дьоннортон биирдэстэрэ Григорий Захаров. Оттон ити кинини сиэтэн илдьэ барбыт кыыс Москва олохтооҕо, быйыл онус кылааһы бүтэрбит Светлана. Кини үнүр Гриша маҥнай кэллээн утаа дьонуттан алҕаска быстан Москва устун мунан эрэйдэнэ сырыттаҕына түбэһэ түһэн, кэпсэтэн, билсэн баран гостиницатыгар диэри сирдээн биэрбитэ. Онтон бэттэх Светлана сололоох күннэригэр Гришаны Москва кэрэхсэбиллээх сирдэрин кэрэтин көрдөрөр, сэһэргиир идэлэммитэ. Ол иһин Гриша киниэхэ муҥура суох махтанар. Хардата диэн арай кини бэйэтин төрөөбүт ыраах хотугу дойдутун таптыырын, кини тыйыс айылҕатын, кэмэ суох баайын, кэлэр кэскилин, үтүө сүрэхтээх үлэһит, ыалдьытымсах дьоннорун туһунан кэпсии, билиһиннэрэ сатыыра. Онон араҥата бэркэ кэрэхсээн, сэҥээрэн истэрэ. Өссө кэнникинэн эбии иҥэн-тоҥон ыйыталаһар буолан барбыта. Онон хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэригэр түргэн баҕайытык үөрэнсиһэн, өйдөһөн, өрдөөҕүттэн билсэр доҕордуу дьон курдук бэркэ тапсан хааллылар. Инньэ гынан Светлана хам түм хойутаатаҕына эбэтэр ардыгар дьиэтигэр туохха эрэ мэһэйдэтэн биир эмэ күн кэлбэккэ хааллаҕына Гриша сүрдээҕин суохтуур, кэтэһэр буолан барда. Муҥар аҕыйах аргыс дьоннооҕо сорох куруорка, сорох атын куоракка тарҕанан хаалбыттара. Инньэ гынан соҕотоҕун күлүөйдээтэҕинэ соччо тугу да аахайбат, сөхпөт-махтайбат, наар тыла суох киһи курдук одуулаһан эрэ тахсар. Ол иһин тэһийбэт, барыах-кэлиэх санаата да кэлбэт буолуталыыр. Ити курдук Светланалаах Гриша бу ааспыт сүүрбэччэ хонук иһигэр төһөлө Төһөлөөх элбэх музейдары, театрдары, пааркалары, стадионнары, быыстапкалары, историческай миэстэлэрин кэрийэн көрбүттэр-истибиттэрэ буолуой? Ол тухары олус тапсан, кыра оҕолор курдук суруһа, ону-маны быһаарса кэпсэтэ, күлэ-үөрэ мичилиһэ сылдьааччылар. Ону көрө-көрө ааһан иһэр дьон кэрэхсээн, сэҥээрэн мичээрдэһэллэр, кэннилэрин хайыһан батыһа көрөн хаалаллар. Оннооҕор сорохтор ордук кырдьаҕастар маладьыастар, дьоллоохтор, эчи эдэрдэрэ, тэҥнэрэ киһи көрө-көрө үөрүөх барахсаттара диэн иһиллэр гына саҥа аллайан ааһаллар. Бу уоллаах кыыс кэлэр күннэрин эрдэттэн былааннаһан, кэтэсиһэр сирдэрин чуолкайдык болдьосуһан сылдьар буоллулар. Оттон бу бүгүн Третьяковскай галереяҕа иккиһин сылдьан баран, аһаан-сиэн күүс-күдэх киллэрэн баран бу билигин Горькай аатынан киин паарка күөх театрыгар Ленинград артыыстарын улахан эстраднай концерын көрөөрү тиэтэйдилэр. Светланалаах Гришаны Шереметьев Останкинотааҕы дыбарыаһын музейыгар сырыттылар. Экскурсия бүппүтүн кэннэ дыбарыас пааркатыгар таҕыстылар. Уол саха эдэр поэттара санаалара көтөҕүллэ түстэр эрэ, халлааны сири барытын биирдэ кууһан ылыахтарын баҕаралларын курдук дууһата өрүкүйэн кэккэлэһэ хаамсан иһэр Светлананы илиититтэн ылла. Онуоха кыыһа тохтуу биэрэн Гриша диэки тэбэнэттээхтик көрөн кэбиһээт, илиитин төлө охсон ылла да куота сүүрдэ. Кини эгэлгэ сибэккилэринэн киэркэйэ үүммүт, уһун оттоох, кыараҕас ырааһыйаны мүччү түһэн, харааран көстөр кырдьаҕас тирэх мастар умнастарын быыстарынан элэгэлдьийэн иһэн, хойуу лабаалаах черемуха уонна акация мастар лөглөһөн туралларыгар киирэн сүтэн хаалла. Гриша онно өйдөөн көрдөҕүнэ Светлана бэйэтин Быһыытыгар сөрү-сөптүк тигиллибит сибэкки ойуулаах сиидэ сырбааҕыта тыалга тэлээрэрэ, маҥан капрон баантиктаах биир гына өрүллүбүт уһун, хойуу сууһаҕа көхсүгэр имиллэҥнии иһэрэ хайдах эрэ көтөн иһэр үрүмэччини санатта. Бу тыала суохха тылыгырыыр, салгына суохха суугунуур сирэм күөх сипсиэрэ Гриша эдэр сүрэҕин эбии өрүкүттэ, кини эмиэ кынаттаах курдук көтөн-дайан ыллаан-туойан барыан баҕарда. Онуоха эбии кини хараҕар ити эйэлээхтик Илиилэриттэн сиэттиһэ сылдьар эдэр пааралар күлүк сиргэ куустуһан олорор уоллаах кыргыттар барылара бу түгэҥҥэ чэчирээбит чээл күөх айылҕаны кытта дьүөрэлэһэн, силбэһэн көһүннүлэр. Кини онтон түөһүн муҥунан чэбдик салгыны толору эҕирийбэхтээтэ, этэ-сиинэ чэбдигирэн уол оҕо омуннаах уоҕар уйдаран Светлана барбыт сирин диэки сүүрүү-хаамыы икки ардынан дьэргээн истэ. Бэйэ эрэ, ити Света итиччэ оҕотук эрээри урут хаһан да билбэтэх-көрбөтөх киһитигэр миэхэ сыста охсубута тоҕо түргэний? Эчи эдэрэ оҕото, нарына кыраһыабайа даҕаны миэхэ тугунан тэҥнээх буолуой? Баҕар, олоҕу, тапталы билэ илик оҕо муҥнаах, омуннаах сүрэҕэ быстах иэйиигэ умсугуйара буолаарай, мин да тэбэр сүрэхтээх сүүрэр хааннаах киһибин диэн Гриша төбөтүгэр мэник санаалар симилиннилэр. Гриша ол курдук саныы-саныы аҕыйахтык хардыылыырын кытта сибэккилэринэн Сэлэлэммит, сиэдэрэй оҥоһуулаах фонтантан өрө ыһыллан кылабачыйар ыраас уу үрүҥ көмүс таммахтарыгар тиийэн Светлана икки ытыстарын тоһуйан турар эбит. Гриша чугаһаан кэлэн кинини кууһан ылыах курдук туттубутугар кыыһа кинини ытыһын ытыһан турар уутунан ыһаат атахха олордуллубут сибэкки кулумбатыгар хаххаланна. Кини ити кэмҥэ итииргээн имэ кэйэн тэтэрбит, муус маҥан тиистэри кэчигирэһэн көстүөхтэригэр диэри үөрэн мичилийбит. Гриша эмиэ ыстанан тиийэн тутан ылыахча буолан эрдэҕинэ сыыһа харбатаат таҥнары намылыйан турар акация лабаатынан күөйэ тардынна. Ону ол диэбэккэ биһиги киһибит Светлананы күстээх баппаҕайынан бобо харбаан ылан бэйэтигэр сыһыары тарта. Кини саҥа таһааран хаһыытаабытыгар Гриша ыһыктан кэбистэ. Онтон икки аҥы арахсан балай да өр саҥата суох ах баран турбахтаатылар. Онтон сотору Света умса туттан турбут төбөтүн аргыый өрө көтөҕөн уп-уһун хойуу кыламаннаах түгэҕэ көстүбэт дириҥ күп-күөх дьэҥкир харахтарынан буруйдаах киһилии унаарыччы көрөн таһаарда. Итиэннэ сонно тута мичээрдээбитинэн ыстанан кэлэн уол кэтит түөһүгэр умса түстэ. Кини тыынарын сылааһа Гриша түөһүгэр билиннэ. Гриша хаҥас харатыгар кыыс дьоҕус түөһэ итиинэн таҕайда. Гриша маҥнай утаа соһуйан хаалан тугу да гыныан булбакка оннооҕор таарыйыан да куттанан илиитин атаҕын хамсаппакка умса көрөн турбахтаата. Света түргэн-түргэнник эппэҥнээн тыынарыгар мүлгүгүр санна ибигириир, Гриша бэйэтэ да билбэккэ кыыс көхсүн имэрийбэхтээтэ. Кини төбөтүгэр бу түгэҥҥэ тугу эрэ үчүгэйи булан эппит киһи диэн санаа баар да биир да сөптөөх тыл көстүбэтэ. Сылгыларын барахсаттар билигин хайдах эрэ сылдьаллар диэбитин кулгааҕар истэн хаалла уонна ити туохха сыһыаннааҕын булан саҥарбытым буолуой диэн бэйэтиттэн бэйэтэ кэлинэ кыбыста санаата. Ити бириэмэҕэ Света икки ытыһынан ытыһынан сирэйин саба туттубутунан өһүргэммит курдук киниттэн аргыый тэйэ хаамта. «Бырастыы гын, Света, ити мин таах» диэтэ Гриша туох да быһаарыыта суох. «Гриша, эн дойдугун, үлэҕин хайы-үйэҕэ ахта оҕустуҥ дуу?» диэн Света бытааннык сыыйа тардан ыйытта. «Ээ, оттон Син, диэтэ Гриша саһараабыт куолаһынан. Гриша, эн дойдуҥ, дьонуҥ туһунан миэхэ элбэҕи кэпсээтиҥ. Ону мин сөбүлүү иһиттим, диэн Света бу сырыыга тоҕо эрэ мичээрдии-мичээрдии эмиэ мааҥытын курдук бытааннык сибигинэйдэ. Онтон соһуйбут курдук эргиллэ биэрэн, «Гриша, иһит эрэ», диэтэ улаханнык. «Мин эн дойдугар үлэлии бардахпына хайдах буолуой?» «Һы, онно эмиэ тоҕо бардыҥ?» Гриша итэҕэйбэтэх курдук дьалаҕайдык ыйытта. Оттон үлэлии, онуһу бүтэрбит оҕолор производствоҕа хайаан да икки үс сыл үлэлиэхтээхтэрин билбэккин дуо? Билэбин, онно туох баарый? Хайдах туох баарый? Оттон ол икки сылга мин эһиги дойдугутугар тиийэн үлэлээтэхпинэ сатаммат үһү дуо? Сатамматын иһин тоҕо хайаан да биһиги кый ыраах дойдубутугар тиийэн үлэлиэхтээххиний? Оо, дьэ, эмиэ комсомол да бөҕөҕүн дии, Света күлэн лыһыгыратта. Эн сылгыһыккын, оттон мин сүөсүһүт буолуом. Ким билэр, Гриша ситэ этиппэккэ быһа түстэ. Этэргэр чэпчэки, оттон толороргун тобулбатым. Чэ, миигин бэйэҥ холкуоска илдьэ барыаххын баҕарбат буоллаххына, ол атын дьыала. Света туора хайыһан күүстээхтик төлүтэ биэрэн эттэ. Алҕаһыыгын, мин комсомольскай путевканы ылан Саха сиригэр үлэлии барар баҕабын эн да ким да кыайан тутуо суоҕа. Света, кэбис хоргутумай, мин бэйэм таах оонньоон, диэтэ Гриша уйадыйбыт куолаһынан. Итини истээт Света сирэйиттэн хом санаа курус күлүгэ сүтэн, истиҥ мичээр чаҕылхай хараҕар тыкта. Григорий бүгүн ханна да барыах, күлэйдиэх санаата кэлбэтэ. Света бүгүн командировкаҕа барар аҕатын атаарыахтаах. Онон киэһэ циркаҕа барар эрэ саҕана кэлиэхтээх. Уол Алтай, Восток гостиницалар икки ардыларынааҕы универмагтары кэрийэн көрүтэлээн баран тугу да атыыласпакка төннөн киирэн вестибюльгэ олорон хаһыат ааҕар да өйүгэр туох да киирбэт. Дьон бөҕө кэлэллэр-бараллар, сорохтор чымыдааннарыгар баппат гына аһары атыыласпыт малларын сыһаҕастаан тахсан дойдуларын суолун тобула хомуналлар. Оттон сорохтор миэстэ саҥа ылан өрө таҥнары сырсан лиһигирэһэллэр. «Гриша!» диэн ким эрэ ыҥырар саҥата иһиллэр. Үүт-үкчү кини Света куолаан курдук суох, ити мээнэ бэйэм кулгаахпар дии саныыр уол. «Хайа Гриша, утуйа олорон дуу тугуй?» диэн Света күлэ-күлэ сүүрэн кэлэн илиититтэн ылан өрө тардан турарда. «Чэ, барыахха». Гриша соччо-бачча быһааран өйдөөбөтөр даҕаны улгумнук барсан истэ. Кини көрдөҕүнэ Света сүрдээҕин үөрбүт-көппүт ханна эрэ тиэтэйэр, ыксыыр көрүҥнээх, ол курдук сүүрэн тахсан саҥардыы хоҥнон эрэр автобуска дьылыс гыннылар. «Гриша, Гришенька, эн билэҕин дуо, мин эйиэхэ туох хонуннаахпын? Эн син биир билбэккин, сэрэйбэккин. Ол иһин да, мин эппэтэҕим да, хайдах курдук мин дьоллоохпунуй? Эн биһиккин. Оннук буолбат да, эн, Гришенька, хайа тоҕо саҥарбаккыный? Эн арааһа утуйа сылдьар быһыылааххын. Бэйи мин эйигин үчүгэй аҕайдык уһугуннарыам. Кырдьык-кырдьык, көрөөр даҕаны эппэтэҕэ диэйэҕин, Гриша тугу да өйдөөбөт. Света сирэйин хараҕын көрбөхтүөр, ол икки ардыгар быыстапка метротун станциятыгар кэлэн киирдилэр. Хас эмэ станцияны ааһыталаатылар, электричкаҕа олордулар. Биир кэм дьэргэҥнэс-элэҥнэс түһэллэр-тахсаллар, сиэттиспитинэн сырсаллар. Онтон Москва хайа эрэ өттүгэр кэлэн таҕыстылар, бу сырыыга троллейбуһу куоттаран кэбистилэр. Бу ханна барабытый? Гриша дьэ тыын ылан ыйытта. Даачаҕа, биһиэхэ. Оо, дьэ, чуут да куоттардыбыт, аны билигин өтөр кэлэрэ биллибэт. Отун оччоҕо таксиланнахпытына. Ээ, кырдьык, Света үөрэ түстэ. Сотору буолаат таксига олорон элээрдэн истилэр. Уулусса хара асфальта, лента курдук сыыйыллан, кэрэ-кэлэ бокуойа суох массыына көлөһөтүн анныгар симилиннэ. Москва эгэлгэ көстүүлээх дьиэлэрин уулуссаны икки өттүнэн утары сырсан кэлэ-кэлэлэр аһара түһэн элэгэлдьиһэ турдулар. Балай да өр айаннаабыттарын кэннэ туох күөх сааттарга саспыттыы кириһэн олорор сайыҥҥы хаптаһын дьиэлэрдээх бэс чагда саҕатыгар тиийэн кэллилэр. Гришаны Света биир сэнэх дьиэҕэ аҕалан киллэрдэ. Кини эгэлгэ сибэккилэринэн бүрүллэ үүммүт таас араамалаах террасаны аһаран, икки хос аана кэлэн киирэр кэҥэс саалатыгар аҕалан, былааһын уонна фотоаппаратын устан ылан сиэркилэҕэ ааннаах гардеробка ыйаата, итиэннэ пианино аттыгар турар сымнаҕас дьыбааҥҥа олордоот таһырдьа ыстанна. «Мама, бабуся!» диэн Света хатан куолаһа иһилиннэ. Таһырдьаттан чанчыгын саҕатыттан биллэ-биллибэттик кыырыктыйаары гыммыт хара баттахтаах ис киирбэх көрүҥнээх дьахтар Света кэнниттэн мичээрдээбитинэн киирэн кэллэ. Кини аһын саҕатыгар сүһүөхтээх, уһун сыыйыллаҕас муннун төбөтүгэр көлөһүнэ бычыгыраабыт, мээккэ бурдук сыстыбыт илиитин бэриэнньигэр хотунна. «Полина Михайловна, Гриша» диэн судургутук хоруйдаата уол. «Бэйэҥ эрэ оҕолор мэһэйдээмэҥ үөһэ-аллараа туруҥ, ааҥҥа кэлэн одуулаһа турар кыыстаах уол оҕолору силэйэ-силэйэ муннун төбөтүгэр түһэ сылдьар ачыкылаах, халыҥ баҕайы кинигэни кыбыммыт кырдьаҕас эмээхсин киирдэ. Галина Тихоновна, Света эбэтэбин диэн тоҕо эрэ боччумнаахтык билсистэ. Итиэннэ сымнаҕас кириэһилэҕэ олорон Саха сирин туһунан элбэҕи иҥэн-тоҥон ыйыталаста. Да, мин табаарыстан былыр ссылкаҕа сылдьан түҥкэтэх хараҥа дойду диэн суруйар буолаллара. Ол билигин сайдыылаах кыраай буолбут эбит диэн тиһэҕэр эмээхсин быһаарыылаахтык түмүктээтэ. Ити кэмҥэ Света ийэтинээн террасаҕа сүөлүһүт хомус тардан түбүккэ түһэ сылдьаллара аһаҕас аанынан көһүннэ. Саҥарды аһаан эрдэхтэринэ Полина Михайловна курустаал үрүүмкэтин дьалгыһыппытынан туран кэллэ. Чэ, Гриша, билсиһиинэн диэн баран үөһээ тыынан ылла итиэннэ тугу эрэ толкуйдуурдуу чочумча тохтоон аллараа диэки көрөн турбахтаата. Света үнүргэттэн быһа хаайан бэҕэһээ киэһэ аҕатын тулуппакка эһиэхэ Саха сиригэр үлэлии барарга көҥүллэттэ. Биһиги аҕабыт урут эдэр эрдэҕинэ эмиэ ити кыыһын курдук этэ, оннук этэ. Инньэ гынан мин 1937 сыллаахха үөрэхпин саҥа бүтэрээт Кинини батыһан Магадаҥҥа барбытым. Маҥнай утаа туох да суоҕа. Балааккаҕа олорорбут ыарахан этэ. Онтон кэнники сэрии айдаана. Чэ, ол барыта ааспыта. Чэ, онон тугу элбээтиэхпиний, Света? Света олоҕу Эрэйи өссө билэ илик оҕо. Онон эн Гриша онно дойдулаах уонна арыый аҕа саастаах киһи быһыытынан күүһүн кыайарынан көмөлөһө сүбэлии сылдьар буолаар. Аны икки сылынан Света үөрэххэ туттарара сөп, сөп туттарара сөп буолуох этэ. Баҕар сөбүлээтэҕинэ табыллар буолана, онно да үөрэннин, ол бэйэтин дьыалата. Мама, мин хайаан да үөрэнэм. Бу эбэм кырдьаҕас большевик иннигэр тылбын биэрэбин. Көр эрэ эбээ, Гриша сылгыһыт уонна университет иккис курсугар кэтэхтэн үөрэнэр. Аһаан бүтэн баран бары саалаҕа төттөрү киирдилэр. Света истиэнэҕэ ыйанан турар скрипканы ылан төттөрү-таары аалбахтаата итиэннэ ийэтин пианиноҕа оонньоо диэн көрдөстө. Чайковскай сентиментальный вальс диэтэ Света кэлбиттик уонна скрипкатын сэҥийэтигэр сыһыары тутта, аҥар илиитигэр смычогун ылан кылын кытаатыннара эрийбэхтээтэ, ол кэнниттэн ийэтигэр кэҕис гынан бэлэмин биллэрдэ. Пианино тыаһа тиэтэйбит курдук күүстээх аккордарынан саҕаланан иһэн арыый намыраан, аҕырыыс гынарын кытта тэҥҥэ скрипка тыаһа өрөһүспүт курдук өрө дэгэрэҥнээн, түргэн-түргэнник дьиэрэҥкэйдээн киирэн барда. Гриша ону бэркэ сэргэҕэлээн истэ-истэ Света хайдах туттан-хаптан оонньуурун сөбүлээн, кэрэхсии көрөн олордо. Света уһун синньигэс кылбаа маҥан тарбахтара скрипка струналарын устун имигэстик эрийэ-буруйа сырсан элэгэлдьистилэр. Нөҥүө илиитэ бэгэччигинэн көҥүл босхо имиллэҥнээн сымычыгы струнаҕа магниттаах курдук сыһыаран, эҥин араастаан үөһэ-аллараа төттөрү-таары тардан ууннаҥнатта. Кини струналаах сымычыгын аал сыытыттан саҕыллан тахсар музыкатын тыаһыгар көмөлөһөрдүү сымыһаҕын быһа ытыран, төбөтүн күүстээхтик хамсатар ардыгар хараҕын быһа симэн икки өттүнэн аргыый иэҕэлдьийэр. Онуоха музыкатын тыаһа кини хайдах хамсанар да ол хоту салаллан араастаан сыыйыллар эҥсэлийэр. Үрдүк нуотаҕа уһун баҕайытык өрө ыйыллаан тахсан иһэн быстыахча айылаах буола-буола быстыбакка салҕанан уһаан, синньээн, уунаҥнаан иһэн эмиэ төттөрү куугунаан түһэр. Онтон эмиэ хат күүһүрэн уоҕуран өрө ыйаастан тахсан бара турар. Онто ардыгар үүт-үкчү күөрэгэй ырыатын курдук дьырылыыр-дьүрүлүүр эмиэ да көмүс дорҕоонунан күүстээх сүүрүктүү күүгүнэччи кутуллар. Ити музыка алыптаах дуораана Гриша санаатыгар кини үөрүүтүн бэйэтигэр иҥэрэн, эҥин араастаан иэйэр, куойар. Кини сүрэҕин нарын иэйиитин көстүбэт струналарын тыынан минньигэстик нүөлүтэр. Ону Гриша ити Света бэйэтин ыратын сырдыга, дууһатын ырааһа, сүрэҕин үөрүүтэ барыта музыка буолан кутуллан тахсарын курдук өйдүүр. Оттон бу бүгүҥҥү ураты үөрүүлээх күнү, олоҕун саамай дьоллоох-соргулаах түгэнин курдук санаан умнубаттык иҥэринэ, өйүгэр-сүрэҕэр дириҥник хатыы сатыыр. Итиэннэ кини бу үчүгэй түүл курдук кэрэ-бэлиэ кэмим аны аттыбар кэлэн түһэн ыллыы-туойа олорор тэһии чыычаах курдук үргэн көтөн хаалыа диэх хайалаах иһигэр дьиксинэн ылар. Кини бу түгэни, бу күнү, бу Света кыыһы бэйэтэ көрдөөн булбатаҕа. Кинилэр бары Гришаҕа бэйэлэрэ кэлбиттэрэ. Ону кини хайдах санаата буолан төттөрү анньыай, аккаастаныай. Музыка бүтэн хаалла. Олус, олус үчүгэй дии-дии Гриша сымнаҕас кириэһилэҕэ чөкө түһэн олорон соһуйбут курдук ыстанан турда. Мин бэйэм искусствоҕа туох да сыһыаным суоҕун иһин үчүгэй музыканы истэрбин олус таптыыбын диэн дьиҥнээхтик үөрбүтүн биллэрдэ. Гриша, эн биһиги холкуоспутугар саҥа кулууп тутуллан бүтэн эрэр диэбитиҥ ээ. Ол аата мин онно тиийэн струннай оркестры тэрийиэхпин сөп буоллаҕа дии Света хапсабар үөрэ-көтө тыл кыбыта оҕуста. Биллэн турар сөп, арба даҕаны холкуоспут самодеятельноһа быйыл культура эстафетатыгар оройуон үрдүнэн бастыаҕын, нуотаны үчүгэйдик билэр музыкааммыт суох буолан үһүс миэстэҕэ тиксибитэ. Биһиэхэ ырыаһыт, үҥкүүһүт оҕолор элбэхтэр. Кырдьык-кырдьык этэбин диэн Гриша ис-иһиттэн омуннуран төлөннөрөн турда. Оо, Света, эн биһиэхэ тиийдэххинэ оҕолор үөрүөхтэрэ да үөрүөхтэрэ. Полина Михайловна Светалаах Гриша кэпсээннэригэр үлүһүйэн сирэйдэрэ-харахтара уоттаммытын көрө-көрө истиҥник мичээрдээтэ. Ону эһиги бэйэҕит быһаарсыҥ. Света сэттэлээҕиттэн онуһу бүтэриэр диэри пионер дыбарыаһыгар скрипка кылааһыгар үөрэммитэ. Онон куһаҕана суох оонньуур. Чэ кэпсэтиҥ, сынньаныҥ. Света эн ыалдьыккын чуҥкутума. Мин үлэбэр бардым. Бу киэһэ концертаахпын. Онон куоракка дьиэбэр хонон баран сарсыарда эрдэ тахсыам. Светлана Гриша ийэлэрин атааран баран саадка тахсан күлэйдээтилэр, күлүк сиргэ ыскамыайкаҕа олорон сэһэргэстилэр, онтон эмиэ туран хаамыстылар. Света төрөппүттэрэ кыыстара миигин таптыырын билбэт эрээри миэхэ эрэнэн аргыс курдук санаан ыытан эрэллэр. Кыыстарын төлкөтө миигиттэн тутулуктаах буолуон билбэттэр. Бу санааттан сылтаан Гриша хараҕар хаһан эрэ ханна эрэ суол кытыытыгар түбэһэн аһына көрбүт оҕо бэһэ өйдөнөн кэллэ. Ол бэһи урут өссө кыра эрдэҕинэ ким эрэ алҕас дуу соруйан дуу тосту туппут. Онтон ыла көнөтүк үүммэккэ хас эмэ салаа буолан бара сатаабыт да, сир өппөккө кэнникинэн улам иинэн-хатан киһи көрүөн сүөргү гына эрийэ-буруйа үүнэн ынырык көрүҥнэммит этэ. Мин эмиэ ити курдук Света эдэр олоҕун ыраас тапталын, сырдык ыратын бэйэтигэр биллэрбэккэ эрэ тосту тутан кэбиһиэхпин сөп дуо? Суох, суох, сатаммат. Эрдэтинэ күүстээх санааны ылынан хайдах баарынан кэпсээн биэриэххэ, суобаспар ыраас, дууһабар чэпчэки буолуоҕа дии санаабытынан эмискэ тохтуу биэрдэ. Света, ити аата эн хайыы-үйэҕэ төрөппүттэргиттэн көҥүллэтэ оҕустуҥ дуу? Тутуохтара суоҕа диэн мин үнүрүүн эйиэхэ эппэтэҕим дуо? Аны билигин горкомолтан путевка эрэ ыларым хаалла, Света төбөтүн өрө көтөҕөн киэҥ туттунуулаахтык хоруйдаата. Ол аата билигин да өссө хойутуу илик эбиппин диэн Гриша иһигэр кыратык үөрэ санаата. Света, диэтэ симиктик, мин эн иннигэр улахан буруйдаахпын. Мин Мин кэргэннээхпин. Света маҥнай утаа итэҕэйбэтэх курдук мичээрдии-мичээрдии Гриша сирэйин хараҕын одууласта, онтон мичээрэ улам сойон устунан сирэйэ кубарыйан барда. Ол курдук Гришаны тонолуппакка уун-утары көрөн турбахтаан баран салҕалас буолбут тарбахтарынан ибигирэспит уостарын саба тутунна, аргыый кэннинэн тэйдэ итиэннэ эмискэ эргиллэн баран аттыгар турар суон бэскэ тиийэн умса түһэн санна титирэстээн барда. Гриша сүрэҕэ ыарыылаахтык ытырбахтаата. Светаны хойуу баттаҕыттан имэрийбэхтээтэ, онуоха нарааҥҥыта эргиллэн кинини санныттан кууһан туран оҕолуу саҥа таһааран ытаан сыҥсыйан барда. Света, бырастыы гын миигин, миигин умун. Света уу-хаар баспыт харахтарынан Гришаны уун-утары одууласта итиэннэ төбөтүн аргыый биллэ-биллибэттик илгистэ-илгистэ «Суох, суох» диэбитинэн Гриша модьу түөһүгэр саба түстэ. Сыыйа уоскуйан чугас ыскамыайкаҕа баран олордулар. Оттон Гриша хайдах кэргэннэммитин туһунан кэпсээн барда. Ол үс сыллааҕыта этэ диэн кини бытааннык саҕалаата. Онуһу бүтэрдэҕим сыл армияҕа ылбыттара онно үс сыл буолан баран дойдубар төннөн иһэн пароходка биир кыыһы кытта билсибитим. Кини Томскайдааҕы медицинскэй институту бүтэрэн төрөөбүт сиригэр үлэлии баран иһэрэ. Мин үс сылы быһа кыыһы кытта биирдэ да ирэ-хоро кэпсэппэккэ сүрдээҕин туоххаһыйан иһэрим. Онон кинини кытта бэрт түргэнник доҕордоһо охсон Дьокуускайтан тиийээт сотору сыбаайба оҥорбуппут. Кини төрөппүттэрэ куоракка олорор үлэһиттэр этилэр. Кыыстара куорат иһигэр үлэҕэ хаалбыта. Мин идэм суох буолан атын табыгастаах үлэни булбакка радиокомитет хоругар үс ый устата бэрэбиэркэлиир болдьохтоох үлэҕэ киирбитим. Ол гынан баран сотору буолаат дьоҕура суохпун билинэн түргэнник хара үлэҕэ көспүтүм. Ол иһин Любаны мин дойдубар тыаҕа тахсыах, онно быраас миэстэтэ баар, оттон мин колхуоска үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үөрэниэм диэн көрдөһө ааттаһа сатаабытым. Ону кини ол ханнык эрэ ыраах түҥкэтэх оройуон түгэҕэр тэпсиллээри үрдүк үөрэҕи бүтэрбит үһүбүн доо диэн буолумматаҕа. Кэнникинэн Люба уонна кини ийэлээх аҕата үөрэҕэ ханна да түс-бас идэтэ суох киһи диэн миигин аанньа ахтыбат буолан барбыттара. Ол сыл сааһыгар ыччаты тыаҕа ыҥырыы саҕаламмыта мин уһуннук толкуйдуу барбакка ылбытым да тыаҕа бэйэм колхуоспар үлэлии тахсыбытым. Саамай сөп диэбитин Света бэйэтэ да билбэккэ хаалла быһыылаах. Онтон ыла сылгыһыт буолан сырыттаҕым буо. Онон бүтэр, Света үөрэн сирэйэ-хараҕа сырдаан өрө көрө түстэ. Бүппэт, мин биһиги оҕолоохпут, Света эмиэ муохпах буолла. Гриша этэрбин эттим диэх хайылаах, ойон турда да таһырдьастанан тахсан кэннин диэки хайыспакка да олбуор аанын диэки сүүрдэ. Гриша иллэрээ күн даачаттан киириэҕиттэн ыла кыыһырбыт киһи курдук саҥата суох соҕотоҕун сылдьар. Гостиницаттан сарсыарда эрдэ туран барар уонна киэһэ хойут утуйарыгар биирдэ кэлэр. Кини аны манна уһаабакка быһаарынан, бэҕэһээ бүгүн харса суох маҕаһыыннары кэрийэн дьон сакаастарын хомуйсан таҕыста. Бу бүгүн поеһынан барар билиэти ылан баран, таһаҕаһын хааланаары икки чымыдааны атыылаһан аргыый эрдэ кэллэ, арыый эрдэ кэллэ. Кини санаатын аралдьытынаары сири-дойдуну көрөөрү өссө да уоппускатын хонуга элбэх буолан соруйан Лена баһыгар диэри тимир суолун айанныырга быһаарыммыта. Гриша вестибюльга киирэн иһэн хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ төгүрүк остуол уҥуор диваҥҥа Света кэлэн хаһыат ааҕа олорор. Уол көрбөтөҕө буолан түргэнник аһара хааман иккис мэндиэмэни кирилиэһин өрө сүүрдэ. «Гриша, доҕоччуок, туох иһин?» Света хоргуппут симик куолаһын истэн сүрэҕэ ыарыылаахтык нүөлүйдэ. Итиэннэ кэннин хайыспытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Онно көрдөҕүнэ Света күөх харахтарын тулата дэлби кытарбыт, оскуола оҕотун сиэринэн урукку кыһалҕата суох бэһиэлэй бэйэтэ мэлийбит. Гришенька, тоҕо, туох иһин миигин эрэйдиигин, таптыырым иһин дуо, мин эйигинэ суох диэн иһэн кыайан ситэ эппэккэ бөтөн хаалла. Бу ыар баттык санаа сабардаабыт икки-үс күннэрэ кинилэргэ иккиэннэригэр олус уһаан ааспыттара. Оттон бүгүҥҥү күн этиҥнээх ардах кэнниттэн тыкпыт ыраас күн курдук эдэр сүрэхтэрин итиинэн угуттаата. Гриша Ылыыларын чымыдааннарга хаалыталаатылар. Света үөрэн-көтөн Гриша иннигэр кэннигэр түһэр, ханнык эрэ ырыа матыыптарын киҥинэйэн ыллыыр, сүбэлиир, көмөлөһөр. Оттон чымыдааннары ылан көтөҕөлөөн көрдө. Оо, Гриша, эйиэннэрэ тутарга дьоҕус, чэпчэки баҕайы буолсулар. Оттон миэннэрэ манан оҕустахха ыарахаттар уонна улахаттар даҕаны. Онон бука таһаҕастаһаргар таһаҕастаһаргар эрэйдэнэриҥ буолуо. Чэ, ол эрээри туох буолуой? Ээ, хөп диэт диэтэ быһаарта суох Гриша истибитин эрэммэккэ. Оттон иһигэр туу-тугу истэбиний? Кыыһым бассарга букатыннаахтык оҥостон сылдьар эбит буолбат дуо? Бэйэ-бэйэ хайдах гыныах баҕайыный диэн санаталаан ылла. Чахчы күүскэ таптыыр эбит. Оо, биэбэйбин да. Оттон мин, мин эмиэ. Маннык бэйэлээх аанньал оҕотун курдук барахсаны хайдах сөбүлээбэт, таптаабат буолуомуй? Кини эбээт мин киһи буолуохпуттан ыла аан бастаан дьиҥнээхтик, ыраастык таптаабыт туохха да мэһэйдэппэккэ, ханнык да ыараханнартан толлубакка миигин кытта сир хайа баҕарар уһугар барсарга бэлэм киһи. Эдэрин, оҕотун, чиэһинэйин, быһаарыныылааҕын көр. Аны маннык ким эмэ миигин хойут таптыа дуо? Бэйи-бэйи, баҕар бу барыта быстах албын иэйии буолаарай? Кини эмиэ бастаан утаа омуннуран баран олоҕу дьаһаҕы биллэҕинэ уостан намыраан бараарай? Гриша, хайа тоҕо саҥарбат иҥэрбэт буолан хааллыҥ диэн Света саҥата ыраатан уол кулгааҕар иһилиннэ. Ону өйдөөн көрбүтэ Света киниэхэ харчы уунан турар эбит. Мэ, бу ийэм суолга анаан биэрбитэ. Харсын поездка билиэттэ ылаар. Истэҕин дуу, Света? диэтэ Гриша сэниэтэ суохтук. Света, бука диэн эн миэхэ кыыһырыма, хоргутума. Эн быйыл манна хаал. Бэйэҕин бэрбиэркэлэн. Баҕар, алҕаһаабытыҥ буолуо. Тиэтэйимэ, толкуйдаҥ. Света итини истибэтэх курдук Гриша иннигэр саҥата суох биир сири умса көрөн турбахтаата, онтон төбөтүн өрө көтөҕөн уол харахтарын хардары-таары одуулуу-одуулуу аргыый аҕай биллэ-биллибэттик төбөтүн хамсатан илгиһиннэ. Итиэннэ эргиллэ биэрэн хос аанын тэлэйэ баттаан таһырдьа ыстанна. Кини атаҕын тыаһа аһаҕас аанынан көрүдүөр устун сүүрэн тоһугурайбахтаан сотору сүтэн хаалла. Сарсыардааҥҥы вокзал таһыгар киһи бөҕө эймэҥнэс, перроҥҥа кэлии-барыы, сүүрүү-көтүү, күүгэн, айдаан бөҕө. Төттөрү-таары үөмэхтэһэ сылдьар дьону быыстарынан икки илиитигэр чымыдаан тутуурдаах, оннооҕор ордук ыар санаа сүгэһэрдээх Григорий Захаров аргыый элэҥнээн кэллэ. Кини сэттис вагоҥҥа малын-салын иһирдьэ анньыталыы туран хараҥа кырыытынан көрдөҕүнэ, аҥар илиитигэр чымыдааннаах Света ыксаан кэлэн атын вагоҥҥа киирэн хаалла. Поезд тиһэх сигналын биэрээт, аргыый хоҥнон тимир-талыр тыаһаан айаннаан барда.